Accept mansi ante, lake dokok ke ante. Reservation policy, laso policy, laso system ke India government policy ke ante lake. Ante itum la 10 seats open for all ke kopilo la ba kheng do. Nahok ta pini 27% an na, ke nahok ta do ke. Sitame itum ke la-an avedet ke itum ke. Ko-an lo itum ke pini reservation pi. Jongsi 50 seats along pen, lata reservation kali, open lata. Nangli contest dun hadak ta. Non 26, non 26 ba hala 30 hala four nominated. Nominee atum lake konat lo ante, nasi kedo lo la reservation, nasi ketok lo ante. Hala ke open ke ante, 100% si open ke ante non ke. Ante ilitum non la 50 along pen 10 seats open for all kipi ke ko-an lo itum. Kahisap tame. 5% jongsi bang aphan le pa 4%, 4% pidetlo puta, 4% pi kita pi. 10% ta kap ke lake. Sitame 27% an ke nahok ta lake reservation do mati. Ante ilitum la bipon ko ke kopilo kheng no, non 100%, oh, 100% non la open for all abang ke thang aningjeji, sitame la mane, la ilitum la 10 seats open for all. Hala dak ke apak ta contest dun un. Non bi, nane BTC ta ho. BTR along ta five seats ke open for all. 50 along pen. Tar mane 10% ke bang ha open for all. Hadak ke open for all ta ho open bang ha. Bang akhei aphan. Sitame itum abang ke lason abang ta kalilang ilitum abang ke. Ilitum lasi, lahai ke mane, vested interest amonit atum si lahai alam kaningje. Nangtum laphan ke na la-an nangno chevar ta nangne neli puji abang ke. Lahelo. Lasi lapen ke, non implementation aphuthak ta, itum along Prime Minister rangphut si, kethom,